Hello guys and welcome back. Xolweni le couch ya, it's leather. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. If you are new, welcome, welcome. Don't forget to subscribe, like and comment. And if you're in the fam gang, you already know the drill. Don't forget to like and share. Guys, zini. Okay, ngihleli nale nto kuqala before I get serious, ne? Andikho happy. Hayi. Hi guys, uxolweni sana ndibona i-email from a lecturer on a Sunday. Hayibo, how? But anywho, I'm not happy guys, ne? Because if views is 100, it likes is 5. 100 minus 5 is 95. So 95 people are not happy. Please tell me where to fix. Ndiyanicela, xoleleni ndilungiseni phi. Because if there's 100 views and there's only 5 people liking, it means 95 is not happy. Guys, please, when you are watching, the first thing to do if you have not subscribed is subscribe, then like. If you have already subscribed, then please like. Until it likes zinyuke, ndizothatha a step back. Ndigcine iindaba zam. Andiyazi ke ngoku ubushem uba sola ngubani imigowo yam. Andiyazi. Guys, ndiyanicela, please don't forget to like when you are watching, because if the views are like getting up but the likes are not getting up, you know. But okay, so today ndizo announce i-winners, ne? Mara ke ngoku, yo guys, ayiphele msinya kodwa. Ndizo announce i-winners, but I'll only announce the winners ekugqibeleni because I don't want you to listen to i-winner and then you find out you're not the winner and then uvele uphume, yabo? So, but either way, isitori sanamhlanje is number 2 from those questions, which is ndayalayithiswa i-microwave. But I'm just gonna dibanisa the whole story salomfana sibe into eyi-1, because I can't keep on doing different stories ngomfana oyi-1. So mandivele ndi, yabo, shoqolele idibane ibe yi-1. So okay guys, ne, before ndilayithiswe i-microwave, lo mfana nam, we started vibing end November. Sendizogoduka wethu kule nto yaseCubana, yabo. And lo mfana bendimazi, ayisuba mhlawumbi ndibene naye eCubana okanye kwathini, ne? Bendimazi lo mfana, and then like yeah, and then ke sadecide uba sizovibe ke, and then masuhlala eMonti kufuphi, so it's easy, yabo. Fine ke guys ke, lungiselela exams, what not, what not, what not. Ndigoduke ke, godukela uNovember ke ngoku, ne? Gqibele with the academic year. Buye ke, excuse le moto ingxolayo. Ndibuye ke, ne? Ndimzame lo mfana, hayibo, dololo ayiphumeli inamba. Ndibe ndiyazi uba wayethethe ngomgidi wethu kokwabo, ntontontonton. Fanele housemate yam, hayibo, babes, umgqibeleleni uTriple M. Athi yabo Triple M besidibene apha eMonti, ntontontonton. Ndithi he, andiyazi uba ndizomfumana apha. Athi hayi wethu usebenzisa utilili, ntontontonton. Ndithi hayi wethu, xa niphinde nadibana wethu uzomxelela uba ndiyamkhangela mani, uyaqonda. Athi okay, guys, ndithethe uba waphela uDisemba, phela peyi, wapeya uDisemba. Andikathethi noTriple M, yanguJanuwari ndabuyela back ePE, ndamndolungisa iinto zam zesikolo ke. Phithi phithi wafona uTriple M uba ndikubonile. Hayibo, ndibonile. Undibone phi? Hayi, ndikubona apha eBhayi. Ungandikwazi ke ngoku, ndiyintoni? Abeka isitori, ndithi hayi wethu uDisemba wonke walahleka sanqa, awafumana tu. Wathi hayi bekukho umgidi, ifowuni mntontoni, andihabi nafowuni. Ndithi ungasebenzisi ifowuni ke sister wakho ke, cousin yakho, kamamakho, undifowunele ke nokuthe please call, ndiphandle, you know into ezinjalo. Hayi wethu guys, ngaqonda ncam, i-useless man le nto. Fine ke, waya kwam for a weekend, ntontontonton, we were fine, ne? Mamelani ke ngoku. This other weekend, i-housemate A1 yam yaseyibuyile. So this other weekend, ndilele guys, ne? Kungene le call, hey, le number andiyazi, ndiphendule ke, sebuthokwe, ndiphendule, hi, unjani? Ndihayi, ndiyaphila, ndiyaphila, okay. Wenza ntoni? Ndithi ndilele. Ulele? Ndithi ke mna ke, ewe, ulele phi? Hayibo, ndilele kwam. Athi lo mntu, athi khayolayita i-microwave. Guys, ndihleke, like ndihleke ba, what? You, ndiyolayita i-microwave? Ewe, hayibo, ndifuna uqiniseka bukwakho. Guys, ndiphaphame ndihambe ndiyolayita imali, athi andifuni uyiva xa iduma, ndifuna uyiva xa sithi nqing. You guys, did I not cima the microwave yathi nqing? Yathi nqing. Wathi, oh hayi ukwakho. Hayi kaloku, wathi ke ku, hayi kaloku ndiyazi microwave yakho, hayi ukwakho ke, hayi ke qhubekeka kulaleke. Yaphela i-conversation. So ndibuyele erumini, i-housemate yam ivula umnyango ba, and then ufudumeza ntoni? Because the last time she checked, we didn't buy food. Ndithi, hayi wethu mani choms, ayonto. Nqona ndineentloni ke ngoku because bubhanxa bugqobesa, bubhanxa, bubhanxa on the next level, bubhanxa. Fine, guys. You, no, it is a clown. Hayi guys, yadlula leyo imini ke, ne? So waphinda wafika ke u-Triple M's full house ke, i-housemates zam ziphelele, sibayi-4 ngam, yabo. So bambona. So this other time sahamba saya eSpa. So atyeni kwethu eSpa sadibana necrew yakhe, babe bebulisa ba hayi wethu simshile u-Triple M, uye waqhunywa walala. Nqona xa ndifika endlini, let me just check up on him, yabo, the weekend otherwise, yabo. Hayi ke sifike endlini ke ndimtshekishe, athi hayi andiqhunywanga mna, ndibhizi i-assignment. Ndithi hayibo, oozimani nje bebesithi ba uqhunywe walala. Wathi hayi andiqhunywanga, ndilala mna, busy assignment nangoku ndise-Humewood. Ndithi u-assignment wam uyeyenzelwe Humewood, ushiye i-NMU ngapha ene-Wi-Fi nentoni nentoni. Wathi hayi wethu bye-bye. Ndaqonda ekugqibeleni awungowam nama ndingowakho. Okay guys, yadlula leyo. Enye ke ngoku ukhona u-Triple M kwaSpar. Xela mna guys uba u-Triple M wathi esibona, phofu wathi endibona, wandijonga straight emehlweni, ndamjonga straight emehlweni, waguquka. Thetha uba umntu washaya i-U-turn waphuma. Fine babes, if you want to play that game, I'll play it very well. Yo, saphumeni ima yo Saphumeni guys, thetha ngosummer breeze Spa mna, Summerstrand. Saphumeni, xa siza kuthi ngaseTops, ebeme emnyango. Thethe uba guys wathi phutshu ngena phakathi eTops, gone to thin m. Aqonda lo mfana, akho need, sithandwa sam, akho need. Yadlula leyo mini guys. Ke ngoku the last straw, hayi ndaqonda hayi ke ndizawuphambana, anathi ndiphanjaniswa ziincwadi, usigqiba ndiphinde ndiphanjaniswa ngumntu engengowam, akangonowam. Then siva ke uba ngowam, awunguye lo mntu wam, hayi bo. Xola mna guys bana it was a weekend, ibras came over, yayilo chill session, and I think sasibuya from i-gym or rugby, I don't remember, but sasidiniwe. So ibras came over and then i-ex housemate yam netshomi yakhe, which are my friends, they came over nabo, yahlala ke yayiloo nto kwamnandi. Then ibras left and then i-housemate, ex housemate and her friend babe bephandle wethu behoye ezinye guys. So afowune u-Triple M guys, athi bana ndizoza kuwe, but akho xa ndisegeyithini. Kwindawo endihlala kuyo ine-private vibes when ungaphandle, but xa usohlala kuyo it's like chilled, yabo. So it's like complex ebougie, yabo. So wathi uzofowuna xa ephandle. Ndathi I'm like, okay, fine. Kwahlale kwahlale kwahlaleka, hayi ndiya kwii-girls uba oh nihleli naba ntoni ntoni ntoni. Oh okay, means if you guys need me, ndisendlini, because I mean like andiziqhela ngezabras, so I didn't wanna make awkward vibes and maybe sebehleka kumnandi, yabo. Ndabuyela endlini ke, shiya ibhakli ivuliwe and all of those things. Waphinda wafowuna u-Triple M ba hayi man, siyothatha icherry yetshomi yam eCuban. Qonde andikwishishi, I don't understand kaloku indlela eya kwam ithi indlela eCubana ithi kukufuphi kwam kunendlela ebheka eCubana kaloku kunodrotsha wena, then yena hamba iyothatha icherry yakhe, then abuyele kwakhe, yebo, yenza isense. Wathi hayi wonqena wethu besokolisa because ekugqibeleni ke kukhatshwe yena and ke ngoku umkhupha endleleni. Xa kamna ke uba umkhupha njani endleleni sanomntu obheke eCubana usiya kwam, ayenzi sense, but ndithi okay guys. Zange kuphele ne-5 minutes. Wafowuna uTriple M. Wathi uTriple M, siqajikelela iveri ngaseWhitehike. Firstly, akho moto ezingxolayo kaloku bethunana on a Saturday ekuseni. White esi sitrato seWhite Tiger seCubana siyangxola ziimoto. Senje uba be it ke, it's not even a Saturday, on a daily kaloku it's like ndathi freeway, but kuyangxola, ayo freeway, but iimoto ziyaphasa phaa, iiteksi ziyaphasa. I understand kusekuseni, but I mean, iimoto ziyadlula, Uber bayadlula, people are making a noise, baphume eWhite Tiger bangene eCubana, you know those things. Qonde okay, athi gqajikelela iviri, but bazolisa egaraji. Guys, ne, I know a little about cars, mara kaloku usundiqhatha. Mhlawumbi, guys, I admit, mhlawumbi ndandirongo, nda-overthinka, ne, but xa imoto igqajikelela iviri ayisiwa kwindawo like ooBoss Tires, ooTiger Tires, apho iviri lilungiswa khona. Are you able to send itayari eligqabhukileyo kwigaraji le ithe ipetroli impompa iviri lakho? Itayari egqabhukileyo, sofojo, itayari egqabhukileyo ozogqiba nilise ngo-1. Guys, ndaxakwa uba hayi, sotsho uba noba ndidomka ibona, ndingadom when it comes to love, ndibe blind, ndingaboni kwa, ndingaboni kwa kwa kwa. Hayi kaloku, anondiqhatha ngemoto, hayi noko, hayi bo. Ndathi ke mna ke, okay, yazi ntoni, let me Uber to you, then come pick you up, then sihambe. Hayi, izawuba ngathi ngoku ndilosa ibra mna, because ibra ngoku isengxakini, ngoku ndifuna uzondithatha, izawuba ngathi ndiyamlosa, kodwa ndim lo mfake kule situation. Ndibuze ke mna, umfake njani kule situation? Ibe nguyethatha itsheri yakhe, like ibe yethatha itsheri yakhe mos, so awumlosi, ibe yethatha itsheri yakhe eCubana, ngoku ugqajikelela iveri, mna ndizothatha wena. What's the issue? Wathi hayi, sukuza ntontontontoni. Zafika ii-girls ke ngoku, zathi zilambile. Ndiqonda, yes. Nanti ke mna ke ndaqonda ndifuna ukuthi masiyeni kwaMcD kuqala, because bazothi ha-a. Ndathi masiyeni kwaSteers, bathi no, let's go to McD. Athi yes. Hat unje uwhite uthi papa papa papa, because ndizobona le nto yenzekayo. Qonda nalapha ndifuna uhlala apha eback, ndizobe intamo yam ndiyitsale, ndiyitsalatsale noba kanjani na, ndingabe ndijonga kudrayiva uba hayibo, yintoni ibhekabheka kangaka. Xela mna guys uba sayidlula isitrato saseWhite, akho kwamoto. Yazi ndilindele ukubona imoto epakileyo ekukho laa triangle ired sana, itayari likhutshiwe kaloku. Ayi you yo, situations we put ourselves through, guys. Safika kwaMcD, masibeka u-Uber, sawalka ke through i-drive through. So ufika kwethu kwaMcD, they have that 1 hour interval yovala and then baphinde bavule bebeklina ntoni. Guys, nathi ndijonge ezantsi kwakwaMcD, nantsi i-VW ipakile, ayinaviri ligqabhukileyo, amaviri oyi-4 aphelele. Oko ke laa moto ke ngathi litayari lasefront kwi-driver's side laye sispare wheel. Oko andithethi ngento yobana mna mhlawumbi be ha-a, oko waba ne-spare wheel phaa, ingathi liphambili, either on the driver's side or on the passenger side. Oko ke laa tayari laba phaya ke, shem, andanoba kanamali yolungisa ke itayari, but oko ispare wheel oko saba phaya ke. Guys, ndaqonda uba inoba, guys, ndanemini heart attack ngaphakathi because I can't show it mos. Sahamba phaa kwaMcD, babe besithi abazovula ntontoni. Sahamba saya kwaSteers, safika kwaSteers ke, abe operate 24 hours. Saya egaraji wethu, safanele sathengiswe phaa and we went back home. Zange ndihluphe, ndafika ndakhulula ijakethi yam, ndalala. Xola mna ke, nguSunday ke ngoku, ladies, noba phaa ngoo-2 to 3, wafowuna ba ndibona ii-missed calls zakho. What up? What up? What is up? The sky is up. Hayibo, ndathi hayi wethu, akho nditheni. Ndinixelela mna, from that day zange ndiphinde ndimthi ngangawam amehlo. Yayibona anka, ngiyawabona anka, zange ndiphinde ndithi msi. And ke ngoku ndandingekho hurt because. Wandinika so many, I feel like there were hints. Wandinika so many hints, but ke kunoba ndakhasha ndaqwalasela ii-hints sekukudala and ndaqonda uba hey, no more, B. I wash my hands on Umvibo. I wash my hands on Triple M. Ndathi ndiyabasisibhanxa sona phakathi kaloku saqa. Hayibo, hayibo. Ngandithi microwave undizimele okugquma ungixokiselekile kuthi nje uba akho need uxoke, akho need. And into eyandicaphukisa was that nguye umntu ofonele mna bana ndiza kufonela xa ndiseke. Ayibo, you shouldn't have goals if you knew that uzoya eCubana and enjoy yourself with your friends. Akungekho need undifowunele. Hayi, akho need undifowunele ke usanqa. Hayibo, akho need. But anywho, guys, ndalayitshiswa i-microwave sana, andabhiliva mna self. Sentsho uba ndandicinga ntoni? Yhu, guyzini, hayi bethunana, sentsho uba xa zizongathi dadobawo aziniki nehinti sanqo ezi aziniki nehinti, ndaqonda. So guys ke ndaphuma kanjalo kumvibe, ndaqonda uba intliziyo yami ethe ethe for ezi zinto ethe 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 mntakatata i-ethe ethe. But I hope you enjoyed, guys. I really hope you enjoyed. Ningalayitisa microwave, guys, okanye nivalise ikhabhathi zakokwenu. Mhlawumbi umntu eyazi uba ikhabhathi yakokwenu iba nesound ethile xa iva like, ah, suvuma. Mna ndavuma mna, but nina ke kundinika itshansi uba ningavumi. Sanuyityisa, guys, sanuyityisa itimu nje. Yazi mna, he, hayi, into yam funeka ithethi nindayityisa itimu. Hayi, ndirongo nam, hayi, ndirongo. But you guys, I hope you enjoyed. The next videos won't be about ezi zinto wethu. I'll try have like conversations or mhlawumbi ndenze izinto on umjolo nomvibe, like the advantages and disadvantages of those. But for now, sizokhe singeneni kwi-level esabo serious, and I'm also going to need your input. And yeah. And then going to the winners for e-competition was Umbali, Usim Sim, which is Usim Nikiwe, and also Uli Bongo. Guys, please do WhatsApp me or DM me if you don't have my number, and then there's only prize yenu. Otherwise, that is that. I hope you guys enjoy. Guys, ezi stories zam bethunana ningarepeat. Hey, sanuvuma. Hey, ndithi kuni sanuvuma. Sanuvuma ulayitisa microwave, guys. Sanuvuma ulayitisa microwave. Hayibo, ningayivumi loo nto leyo. And guys, please don't forget, every time when you watch, please like. Ndiyanicela, please like, because now if viewers go up but likes don't go up, and andiyazi noba you guys don't like my stories or whatnot. But ndiyanicela, ngicela every time when you watch, subscribe and like. If you have already subscribed before you watch, please do like. I really hope you enjoyed. Until next time, babies.